Jesu la khat sa ning. Tui tawm khat kong nawn pak ding. Sa lel pa. Hong it Jesu, mu bang hong ngai Jesu, siang pa bang hong len pa ning e. Ina, news ka et le, ka muan mahmah, leitung a ka muan mahmah, tu laitak a dam lai khat kamsang ina. A beisa 2012 kum a kamsang na, lak kei ning. A phi khat hong dawk ciang lak ning. Ina, a 2014 kum a kamsang na pen ina, Russia te gam pan galpi kipan ding, tua ciang a kialte hong tung ding, haksatna tampi tak hong tung ding ci. Tua man ta. Tua ciang amau zong a pawlpi buppi uh a, a pawlpi uh zong mi tampi tak 3000 bang pha kha cina. A pawlpi buppi uh a thu ngen na Pasian tawh lungdam ko le, bang piang lai le ci thu ngen le, Pasian theisak le le, 2020 ciang theisak le le. Nang 2022 a theisak. Ina, Russia te na, 2023, July kha sungah, ci maw. Gal kilemna hong bawl zawh kei leh, tua ciang a galpi thumna hong piang ding, tua ding na, Sente na, Russia te hong huh ding, ci. Tua galpi thumna, a lauhuai penpen a genna, Russia te na a khalau hong neksuk leh, ci ve. Europe gam i theih ding a, NATO kipawlna teng khempeuh pen. Maw, NATO kipawlna teng khempeuh pen, mawk kaicip ding, phalbi ding, votmang ding, tua tawh, a lom a tang a simang ding ci, mi hon khat maw. Tua ciang a pilte, a haute, a taimante pen, Asia gam ah i theih ding a, Kawlgam ah, Sen gam ah, Singapore ah, Malaysia ah, India mi pen Europe pan leh taimang ding. Bang hang cih leh, tua Europe gam, tom gel le Mangkang gam, hih, nitumna lam teng khempeuh pen, tom gel le khua mial cip ding, phalbi cip ding, khua dam lo ding na simang ding. Tua bang pilna Russia ten nei hi ci. Maw? Khatna. Tua ciang a, Sen kumpite na, Russia te a huh kinei ding na, huh pen huh mah, a kipawl a, deihtak a, a pilna a nuclear teng zang ding. Tua hong zang le pen, news i et tak ciang tun, NATO te na, Sente ina, leitung ah deihtak a gualzo na, a sep theih loh nading a, NATO te tak ciang tom kan ni, Mangkang ko Mangkang a Mangkangte hi ung, a ci teng khempeuh kipawlna. Zeta USA, Zomi Innkuan kipawlna dan a, NATO ci pen Mangkang taktak teng hi ung, a ci teng. Tua teng ina, a kipawlna pen, leitung Mangkang ahi lote in zong, bel a, a lut nading uh a, deihtak a na sep. Tom ken leng, Japan te zong lut, tua teng ina, South Korea te zong lut, ci ni maw. Tua bang dan a, Mangkang ahi lote zong a lut nop nading a, tom ken leng, gal piangsak nop taktak ciang a, pawlpi zong tam ding deih, ci ni maw. Ina, tua pen Sente na, hih bang na nong sep buai leh, no NATO te i kipawlna pen, tom ken ni, Mangkangte kipawlna pen, kong vat kham ding uh ci na, zan nitak mahmah na caw ne de. Maw, tua le, tua kamsangpa thugenna pen, 80% man ta. Neh mahmah ta. A diakdiak a, a man taktak hi cih i ciapteh nading a, ang siang gen vet ning e. Sente na Russia te huh ta ding hi ci na, leitung news khempeuh hong gen lian le pen. Na kidawm lai ci. Galpi thumna piang ding. Tua hong piang leh, Russia te i thau tang khat, a nuclear tang a gol penpen te na tang khat lawn leh, tom ken leng, India te, tom ken leng, Taizang a pat le vui cip ci, suangtum sing in kisai lo vui a piang ding. Tua hong zang lian pen England cih khawng, America bang, gentehna America bang tang nih lawn leh bei khin ding. A zong na America te na them zong a lau loh pen bang hang hiam cih leitung bup in thei zo lo. Bang hiam cih America them zong kihta lo. Naupang a, naupang no ciak a mu lel, Russia te Sente pen America te na them zong kihta lo. Tua leh a dalna nei hi kha ding. Nungkal in a kigen khat, news te gen in. Israel te na ci ve. Amau zong bawl ta ci, bawl thei ta ci. A nuclear bawl thei lo in a, nuclear tawh a kikap leh, nuclear kap zan theih nading, a gam sung a tun ma, lamkal ah, amau gam ah a leh kiat ding a, Israel te na tua nuclear kap zanna bawl thei ta. Ina tua leh, USA te na nei mial dei ve maw. Tua ka cih nopna, tua bang a pilna kidemdem ina, a gen lo pilna zong hon khat nei diu e. Tua ciang a, a tamzaw 100% kei bang ukpih mahmah, tua kamsangpa kamsanna. A sawt lo khat a tu kha bei mah hi mima, thu lamdang khat keng ka dei. Tua Sente na, Russia te huh ding ci-in ah leitung buppi in ah linglian ah hong gen leh na upna tawh na nungta zo ding hiam? Ciamteh maw.